War ar mor. War an draezhenn, kavet o deus ur vi. Digaset d'ar gêr, kuzhet mat, hag aze, tok, dindan ar gwele, ar vi, piv oa e-barzh? Un aerouant. Ha petra oa glas oa, oa gouest ar aerouant d'ober, diouzhtu? Debriñ ur... Debriñ petra? Mouch. Ya, mouch, pegiz 'vel ar mouch? Ke, ke, kelien. Met n'eo ket a-walc'h ret eo dezhañ debriñ traoù logod. Logod 'vez kavet gant ar vugale evit boueta? Ya, met n'eo ket aes hein, tapout logod. Neuze petra o deus kavet a oa kalz aesoc'h da zebriñ? Kig-sall er bibliotek. Ya, e levraoueg, klasket o deus 'barzh al levrioù hag el levrioù o deus gwelet e oa moaien pareañ un aerouant o tremen pelec'h. Dre? Mein an toull. Ha hag-eñ e oa gwelet an aerouant gant ar gerent hag an ar re deuet? Ket. Piv a oa gouest da welet an aerouant? Ar vugale. Ar vugale. Ha neuze war an draezhenn pa oa bet lakaet ar maez eus ar sac'h-skol, an aerouant zo aet da nijal. Ya. Hag ar vugale petra o deus graet? O deus leñvañ. Ya, hag ar gerent? Perak e leñvañ? Mais perak emañ o leñvañ? N'eus netra ivez. Ha war-lerc'h war ar vag, war ar ferry? Ya, tout, an, tout ar vugaligoù a zo youhou. O huchal, youhou, youhou. Hag an dud war ar vag? Mais petra emañ oc'h ober? Setu. Klervi, peseurt levr o deus plijet din? Den Blaze. Perak? An istor a plijet din. Peseurt levr o deus plijet din? Den Blaze. Perak? Perak? Ba farsus eo farsus eo hag an haroz ma a plij din. Ma plij. Gentil Ilan, peseurt levr o deus plijet din? Den Blaze. Andrea, peseurt levr o deus plijet din? Jump Slowly. Perak? Ba eo farsus an Pizza burger. Nann. Eo non eo Ah c'est non. Ah oui. Den Blaze. Den Blaze. Perak? Farsus eo. Jump Slowly. Perak? Ba plijet. Mais ah mais ba farsus eo Jump Slowly. Perak? A zo farsus et a zo ba an istorioù matematikoù a blij din. C'est quoi? Ba Yoann hag an aerouant. Den Blaze. Perak? Ba plij din. Parce qu'il est drôle. Ils sont à l'envers. Ok. Den Blaze. Perak? Drôle zo an istor. Ok. Elzar, peseurt levr en deus plijet din? Jump Slowly. Perak? Drôle. Farsus eo an istor. Ok. Eva? Ya. Peseurt levr en deus plijet din? Jump Slowly, rak fentus eo an istor. Drôle eo, farsus, an haroz a blij din, Peppa? Ya. Jump Slowly. Perak? Farsus. A deus plijet din. Lequel d'entre eux deux? Tadig Eizh-Brer. Perak? Seizh Tadig ha Seizh Brer. Perak? An istor. Peseurt levr zeus plijet din? Ar muiañ? Ya. Ah, gant an holl, eh ben, plijet on bet kalz gant Jump Slowly. Peogwir e voe fentus-tre al levr-mañ. Ha plijet on bet ivez gant Tadig Eizh-Brer peogwir 'm eus kavet fromus an istor. Ar pevar o deus plijet din kalz. E c'hellan ket lavarout. Setu perak ne votan morse. Evidon ar pevar zo mat. Pevar zo plijus, skrivet mat, sympa, simpl, efedus, hag a lak ar vugale da c'hoarzhin. Pe da brederiañ ivez, peogwir un tad n'eo ket gentil, un tad ne gemer ket amzer, pe hag an aerouant gwelet gant ar vugale hepken se a ziskouez ivez zo bet ar vugale ha n'eo ket met bet ar re deuet. Ha me zo zo plijet din. Ur sorserez eo mamm-gozh. Ul levr mat-kenañ skrivet gant eus Maïna Malejak. Ha ret eo ret eo lenn an an hini an hini-mañ. Ha war ar skramm an urzhiataer zo skrivet Game Over. Pegen brav out deuet da vezañ Morglas! Un dufadenn daon vrav e vez taolet gantañ davet ar c'houmoul. Youc'hoù laouen an holl vugale war ar ferry. Arabat ober trouz e-giz-se, eme ar bentadoù ha mammoù droug enno. Petra a c'hoarvez ganeoc'h?